Komið sæl, verið velkomin í spjallið með okkur. Bentir á að ekkert sem kemur fram í þættinum ber að túlka sem fjármálaráðgjöf. Gestur dagsins Sveinn Þórarinsson, greinandi hjá Arctic Finance. Við ætlum að ræða ýmis mál og þar á meðal haga og hlutabréfamarkaðinn í víðara samhengi. Vertu velkomin. Já, takk fyrir það. Takk fyrir bóðið. Hvað segirðu gott? Ég er bara góður. Já. Leiðin í páskafrí. Já. Þannig að, já. Við erum satt að taka þetta upp hérna á miðvikudegi fyrir skýrdag, svo kannski alltaf að það komið fram varandi efnisatriðin sem við ræðum. Ef við kannski bara byrjum á að fara aðeins yfir kannski þinn bakgrunn og feril og síðan kannski ræðum við Arctic aðeins í framhaldinu og hvort fórstu þar. Þú býðir mér hérna því ég er einmitt hlutabréfagreinandi og er náttúrulega búin að vera viðlóðandi þessum hlutabréfamarkaði frekar lengi. Ég er náttúrulega búin að vera á fjármálamarkaði í, ef ekki segja, plus 20 ár á þess að vera segja töluna nákvæmlega, en ég byrjaði í rauninu bara strax eftir útskrift í fjármálageirunum. Fyrir hruni var ég einmitt í hlutabréfagreiningum og var meira sér svo heppinn að vera að greina banka á þeim tíma. Já. Sem var, það er væntanlega bara efni á annan podcast að fara í gegnum það, en gríðarlega lærdómsríkt. Og síðan hef ég bara í rauninu verið í gegnum árin eftir það, í fyrirtækjaráðgjöf, verið í sjóðastýringu, á þess að vera að fara nákvæmlega verið allt saman. Kannski helst náttúrulega ég fór út í mastersnám seint, 2012-13, kom svo heim og tók þátt í svona aðeins að kickstarta þessum hlutabréfamarkaði. Hann var náttúrulega frekar laskaður þarna eftir 2008. Já. Og bankarnir fóru svona upp úr 2012-13 að stofna greiningadeildir og svona reyna að koma honum hlutabréfamarkaðnum í gang. Það stóð til að það frekari skráningar og annað slíkt. Já. Og ég vann þar hellingi en núna er ég hjá Arctic Finance. Já. Þú varst hjá Landsbankanum þá á þeim tíma? Já, ég var alveg nokkuð mörg ár í Landsbankunum, einmitt í greiningum á hlutabréfunum. Þannig að ég fyllt þessum hlutabréfamarkaði svona ansi vel bara eftir hann svona rístartaði eftir hrunið. Já. Og núna sinnir greiningum fyrir Arctic Finance sem er ekki banki en fjármálafyrirtæki. Þetta er svona, þeir sem ekki vita, þetta er svona lítið bútík í rauninni. Við erum ekki með efnahagsreikning, þetta er rauninni bara fyrirtæki sem sinnir fyrirtækjaráðgjöf og síðan er rauninni markaðsviðskipti. Já. Og mikið af svona fyrirtækjum alltaf út í heimi og kannski önnur hérna heima líka, en þetta er rauninni fyrirtækjaráðgjöf sem rauninni veitir ráðgjöf, kaup og sölu, skráningar og bara svona í víðara samhengi bara alls konar þjónusta við fyrirtæki. Auðvitað teljum við að við séum hvað öflugastur þar, búin að þeir sem eru þar búin að standa sér fáránlega vel bara síðust ár. Bara búið þetta stóri dílar og er búin að sækja mikið penning. Algjörlega. Og að það eru mólaustöðum, þá held ég að sé alveg hægt að segja að Arctic eru mjög færir á því sviði. Já, og þetta er bara það sem við erum góð í rauninni. Og teljum okkur vera þessi óháði aðili. Ekki með neina útlánastarfsemi og neina svona víðari starfsemi sem að, þú veist, hætta á að eitthvað svona hagsmuna ástrar svona þannig, en allan að við teljum okkur vera óháð og svona alltaf í markaðsviðskiptum erum við líka náttúrulega bara með miðlun á hlutabréfum og öðrum fjármálagerningum og þetta er náttúrulega allt fyrir rauninni fagfjárfesta. Já. Þannig að við erum að vinna mikið fyrir verðbréfasjóði og lífeyrissjóði. Já. Og fyrir þá sem að kannski er ekki alveg svona djúpir í þessu, þú ert þá að reyna, þú situr í markaðsviðskiptum, þú ert ekki í fyrirtækjaráðgjöf. Já, nákvæmlega, það eru bara kínumóru þar og annað. Þú veist, á íslensku starfstitillinn er greinandi bara. Já, í rauninni bara hlutabréfagreinandi. Þannig, já. Það er rauninni bara... Það kannski á ensku, það sem er kannski kallað svona desk analyst. Já, í grunninn, já. Já, hvað, getur kannski bara svona útskýrt, hvað felst í því, þú veist, hvað þú ert að sýsla? Það, í rauninni bara felst í að fylgjast með þessum í rauninni 27 fyrirtækjum sem eru á markaðinum. Já. Ég er náttúrulega svona heppinn að ég hef í rauninni bara óbilandi áhuga á fyrirtækjum og fyrirtækjarekstri. Náttúrulega bara grunnurinn að vera í þessum bransa og má segja bara hvað er að gerast með hlutabréf svona auðvitað afleitt auðvitað náttúrulega er mikilvægt að vita hvað fyrirtækin er að gera og veita ráðgjöf varðandi það. Já. Og þegar fjárfæst í þeim ekki, en fyrst og fremst náttúrulega er þetta bara að greina markaði sem þessi fyrirtæki á. Og það er, held ég, oft misskilningur kannski í hlutabréfagreiningum, það er ekkit endilega
bestu greiningarnir ekkert endilega eitthvað svona verðmatsniðurstað að segja hvað eitthvað félag á að kosta. Það oft bara aðstofa við að bara skilja rekstur þessara fyrirtækja. Já. Hvað svona að gerast í nærtíma eða lengra fram í tíma, hvað gerist áður og annað slíkt. Þannig að þetta í rauninni bara fagfjárfesta ráðgjöf hlutabréf. Já. Og já, það eru nokkur á Íslandi í þessu og við teljum okkur bara vera góð í þessu. Já, og þetta sem sagt, ég ætlaði að spyrja, þú veist, ef það einhverjir áhuga sem aðalega núti, sem myndu vilja gerast viðskiptavinir eitthvað svoleiðis, þá þetta rauninni bara fyrir fagfjárfesta, þannig að þú þarf að uppfylla þau skilyrði. Já, það alveg þannig, algjörlega. Okay. Og þá ertu, hvað, þá eru það deila einhverjum greiningum og hugmyndum með ykkar viðskiptavinum? Já, það svo sem, við erum svona, myndu segja, kalla þetta svona ad hoc starfsemi, við erum ekki með einhverjar reglulegar útgáfur og annað slíkt. Nei. Eins og við, og þú veist og sem að fylgjast með markaðan, þetta náttúrulega maður mætir á hverjum degi og það alltaf eitthvað nýtt. Það kannski ástæða fyrir þú sagðir hvernig við tökum þetta upp. Þetta eins og öll podcast sem maður hlustar á í Bandaríkjunum í dag. Það alltaf sagt nákvæmlega klukkum hvað að taka upp og þegar Guð má vita hvað gerir svo klukktíma seinna, hvað Trump segir eða annað slíkt. Nákvæmlega. Þannig að já, þetta svona, við tökum bara hvern dag fyrir sig og Já, maður orða bara þannig. Ok. Mér langaði kannski aðeins og kannski grípum aðeins hann bolta á eftir með þú veist, bara verðmat og hvað verðmat og eitthvað svo leiðis þær pælingar á eftir, en mér langaði aðeins að ræða við þig Haga. Síðustu gestur var Finnur Oddsson, forstjóri Haga og sem sagt akkur graf nýlega út frumskýrslu Haga. Þannig mér langaði að nýta tækifærið og ræða aðeins við þig Haga og svona líka kannski aðeins bara svona verðmat og einhverja svona pælingar. Já. Og kannski byrja eins og því, þú veist, og hvernig ég horfa á þetta svona frá mínu sjónarhorni. Finnst mér oft kannski skorta smá skilning, þú veist, og þá ég sérstaklega að tala kannski á almenningi, þú veist, hvað verðmat þú veist, þú auðvitað þekkir þetta og þeir sem hafa unnið við þetta, en það kannski ekki allir sem átt að segja þegar einhver greiningaraðili, hver sem það gerir verðmat, þá maður kannski ekki endilega, þú veist, maður ekki að spá fyrir að gengið á þessu fyrirtæki sé að fara þangað, þú veist, heldur þú bara að nýta einhver fræði og alls konar forsendur út að segja að virði rekstusins sé X. Akkurat. Svo getur markaðurinn alltaf verið ósammála því af bara ýmsum ástæðum. Já, algjörlega. Og svo auðvitað að gera þetta, þú veist, það margar mismunandi aðferðir. Þetta kannski stærsta breytan í þessu, sérstaklega að maður að gera einhvers konar sústreymismat ástandgrafan. Jú. Fræga, einmitt. Já, þú veist, og við kannski ræðum aðeins á eftir einmitt bara vexti og horfur þar og hvaða áhrif það hefur. En í þessari frumskýrslu þá niðurstaða verðmatsins 165 krónur á hlut sem svona það bil 40% yfir núverandi gengi. Þar annars vegar að vinna með sjóðstreymismat og síðan bara einhverja samanburðarverðlagningu sem að skila 2 mismunandi niðurstöðum og meðaltalið því þá þessar 165 krónur. Þú veist, ef við byrjum kannski bara svona almennt, þú veist, bara hvað finnst þér og ykkur hjá Arctica bara Haga sem fjárfestingarkost? Bara líkt og held ég má segja bara öll hlutabréf á markaðnum, bara góðir fjárfestingarkostir. Já. Við hefum náttúrulega fylgst með Hagar frekar lengi, þeir náttúrulega voru eitt af þessum svona fyrstu félögum upp úr hruni. EBIT, þetta var í lok árs 2011 sem þeir fóru á markað. Já, algjörlega. Þetta var bara eitt af þeim fyrstu hana. Já, þeir voru bara 2 eða 3 á tímabili og maður svona fylgst vel með þeim og búin að fara í og Hagar held ég meira segja oft tekið meira segja í einhverjum kursum í háskóla og oft svona held ég valið sem eitthvað svona í svona ásýningagerðum eða greiningásýninga eða verðmatskursum oft tekið Haga. Þetta svona ekki einfalt félag en svona þú veist þetta er kannski ekki sveiflu mikið félag en og bara mjög áhugavert case og við kannski komum inn á þá eftir ekkert kannski verið talin eitt vola sérstaklega spennandi fyrirtæki. Nei. Og oft eru náttúrulega margir fjárfestar að leita að einhverjum svona fyrirtækjum sem er meira hútt í eitthvað meira eitthvað svona katalisti sem að láta verðið fara hærra og eitthvað. Svo hefur ekki náttúrulega komið ljósa frá því í skráningu hefur náttúrulega Hagar skila bara frábæra ávöxtun fyrir eigendur sína. Já, algjörlega. Ég var að taka saman daginn að ef þú keypti í útboðinu þá verður búin að 11-falda peninginn. Já, akkurat. Þetta hljómar svona eins og
einhverju sem að, einhver önnur fyrirtæki, einhver startup ætti að skila eða einhver svona Nasdaq tækni fyrirtæki. Já. En það er ekki það að, og þetta verður jöfn ávöxtun líka. Þetta er náttúrulega hagar grætt á því að Ísland hefur náttúrulega líka bara vaxið með ferðaþjónustu og svona einhvern veginn, og orðað velmegun eða kaupmáttur hefur vaxið. Þetta er ekki svona margt unni með fyrirtækinu þetta líka. Já. Og svo móti kemur hefur náttúrulega bara líka verið vel rekið. En móti kemur náttúrulega þú veist að tala fyrirtæki núna, þetta er náttúrulega ákveðnum tímamótum, eins og þú veist og við höfum að lýsa alltaf að ávöxtun í fortíð er ekki ekki ávísun á einhverja ávöxtun í framtíð. Algjörlega. En eins og segi, við horfum svolítið mikið bara á Haga, ég kannski oft sem 2 fyrirtæki, og þetta er bara svona hvernig þú átt að horfa á fyrirtæki sem 1 eða 2 eða jafnvel fleiri, náttúrulega Haga samstæðin náttúrulega fullt af fyrirtækjum. Það er kannski fullt flókið að vera að greina að gera eitthvað verðmætt á hvert einasta dótturfélag, en eins og við höfum rætt, þetta er í rauninni þessi retail smásölu bransi með mat og annað, groceries og dagvöru heitar á íslensku. Svo náttúrulega bara ólís og rauninni sala á eldsneyti sem er náttúrulega í einhver svona, má segja, transition eitthvað leyti. Það er svona búið að spá fyrir að sala á eldsneyti sé bara í rauninni að minnka í rauninni bara út af því að fólk er að kaupa rafmagnsbíl og kolli. Og ég held að Finnur hafa nú væntanlega farið í gegnum þetta með þér þegar við talaði við hann. Þegar hann byrjar upp úr 2000 þá var að tala um það að sala á eldsneyti væri bara að fara að minnka og þetta er bara að bregðast við því. Svo náttúrulega bara gerist aðrir hlutir og COVID og annað og það hefur bara, þróun hefur gengið miklu hægar. Þannig að þetta er alveg okkur með þetta finnst mér mikilvægt að svona aðgreina, hvað retailin er að gera smásalan og svo bara runni hvað. Og það hefur náttúrulega áhrif á verðmæt varðandi sjóstreymi og hvað svona, ef við fyrir mig svona nörda nitty-gritty, hvað fjárfestingar, hvað return á kapitali og veltufjármunni binding og jari og þetta er allt öðruvísi hjá þessum fyrirtækjum tveimur. Þannig að við reynum að gera kannski frekar svona eitthvað svona sama parts með högum. Og líka bara hvað er að gerast í þessu smásölu geira, bara út í heimi. Ég veit ekki hvað þú náttúrulega heldur að skrifa það með þessi miðlun sem að fara út í. Mér er raunin ekkert annað en ég kannski ekki ánægður að segja, en þetta er svona kópering á það sem er að gerast náttúrulega í Evrópu og út í Bandaríkjunum. Þeir segja það bara sjálfur líka. Ekkert verið að fela það neitt, sko. Og Nordic-löndin eru kannski aðeins og eftir. Ég var að skoða þetta í Bretlandi, Tesco eru komið bara sér dótturfélög sem heita einmitt bara Media and Platform, Sainsbury og svo í Svíþjóð er ICA-grúppin náttúrulega líka komin í þetta. Og bara mjög, þetta er svona eitthvað sem mér finnst bara mjög spennandi að skoða og ég held að það sé mjög spennandi fyrir þessi félög. Já, algjörlega. Og það er einmitt svona, það sem er kannski, hvað maður segja, til dæmis í minni greiningu og höfum, þá er ég ekki að faktora þetta sérstaklega inn. Man er bara að reyna að leggja mat á mögulegt umfang á þessu. Og það er alveg töluvert því að framleiðin á þessu er svo mikil. Þannig að þó að þetta sé bara pínlítill hluti af heildarveltunni eða umfanginu, þá getur samt framleiðin á þessu skipta alveg töluvert miklu máli. Já, eins og við vitum í retail, þetta er eins og rætt, ef þú kaupir boka í búin á 10 skall, þá er hagarurinn bara að fá, ég veit það ekki, bestafalli 20 skall eða eitthvað til sín og þá þarf að nota hand til þess að borga laun og allt saman. 20 skall í framleið, þú veist, og þá eftir að borga ekstra kostnað. En það eru EBITDA-marginur í kringum 5-6% og hagnarmarginur kannski 3-4% í þessum bransa af tekjum. Þannig að þetta er veltu mikið en í prósentum mjög lág framleið. Þannig það er alveg rétt og það er verið að reyna að finna leiðir til þess að bæta þetta og þetta nýta þetta svona klassíska hvað kallar þetta innviða, nota innviðina þetta hagan með þess að tala um það þannig nota við þekkja kúnan væntanlega bara vel eftir öll þessu ár þetta er partur af þessu media hype í retail grunnurinn er rauninni á þessu loyalty svona hotlustu prógram þessi sem þekkist í Costco og fleiri það verið að búa til náttúrulega gegnum síma og appin og aðra slíku og þá náttúrulega myndast bara fullt af upplýsingum neyslu hegðun það held ég sé grunnurinn að það nýta bæði það
viðskiptasamband og gögn sem eru þar í þessa svoköllu miðla. Þetta ekki verið að reka útvörp eða eitthvað slíkt en þau eru komin samt ansi nálægt bara að ligga við sjónvarpsgerð og svona auglýsingastofu business svona út í stóra heim. Það sem þú segir, það er háframlegð. Og út af við náttúrulega fyrirtæki að líta á það þannig að þetta sé þjónusta við þetta viðskiptavinin. Það á að vera náttúrulega win-win fyrir alla. Það sé vera að pússa eitthvað tilbúið eða vörur til þeirra sem að viðskiptavinin sem að vilja þessa vöru. Þannig að þetta er allt mjög spennandi og fyndið að nefna að ég fór til Svíþjóðar í mastersnám 2011 til 13 og mætti til Svíþjóðar og fyrsta sem blasir við mér náttúrulega í mætinni í þessar rítilbúðir eru svona gripið og greitt og þetta 2011 þar sem maður gat bara mætt með svona hálfgerðan posa og skannaði og svo bara labbað út þetta eru 15 ár síðan og kem ég heim og var að ofta að spyrja Finn Átna Finn sem var fórstjórinn af hverju voru ekki farið þetta það svona við erum svona að skoða þetta kostar, þetta dýrt og líka í Svíþjóð þá var svona eldum rétt konseptið löngu koma á stað. Ég með þess að vann fyrir eitt svona startup sem var í þessum geira. Það var alltaf löngu komið að fá send mat heim með uppskriftir. Og maður alltaf bara, þetta hlýtur að koma í Ísland sem að þetta gerði. Þannig að við erum kannski, Íslandi er alveg pínu eftirbátar með þessa þróun. Við erum ekki leiðandi í neinu þarna í retail. En mér finnst núna að vera með kannski, auðvitað nýja finna að hann sé kannski svona vakna að reyna að fylgjast með hvað þessi fyrirtæki eru að gera erlendis og vera fljótar að taka upp hvað gengur vel. Það er bara frábært sko. Algjörlega. En þetta er bara fyrirtæki sem er að bara gera mjög vel og það er kannski bara best að segja þannig. Sko, ef við fyrir þá kannski bara aðeins í næsta punkt sem er mælikvarði sem að mér finnst mjög áhugavert að horfa á og það er svona fólkin ástöðunarkrafa sem er þá implied VAC, eða hvað við maður kalla það sem er þá í rauninni bara að gefa mér og það er búið að stilla upp einhverju módeli, einhverju sjóðstreymi inn í framtíðina og bara hvaða ástöðunarkröfu þarf ég að gera á þetta sjóðstreymi til þess að fá niðurstöðu sem er á markanum í dag. Akkurat. Og til dæmis í tilfelli Haga að þá er þessi fólkna ástöðunarkrafi kringum 12% og við þetta vitum svona sirkabát hver sko kostnaður skulda hvað er að borga í vexti þannig að ef við stígum einu skrefi lengra aftur hvaða ástöðunarkröfu þurfum að gera á eigið fé til þess að fá 12% VAC þá er fólkin eiginfjárkrafa yfir 20%. Akkurat. Sem að allavega mínum að þetta er kannski töluvert hærra heldur en að kannski væri eðlilegt. Og það þýðir það að ef þú kaupir núna og verði sem að þú sjóðstreymið allt er rétt og þá ert að fá 20% á kaupin þín sem er alltaf bara frábært í rauninni sem hlutibréf og þetta er alveg mjög góð leikum þetta er svona oft, þetta er alveg gert mörg fyrirtæki það sem ég hef gert svolítið mikið með þessar greiningar er að því náttúrulega öll verðmæti eru náttúrulega spá eitthvað sem er í framtíðin eins og þú segir, þú býr til og þetta byggir þetta á því að þessar forsendur sem ég er að gefa mér séu réttar sem er alls ekkert öruggt Akkurat, og það er einmitt að segja eitt er að gera einmitt verðmat og fá einhverja niðurstöðu, svo líka að gera eins og þú veist að lýsa í rauninni svona öfugt verðmat, það sem rauninni breyti forsendunum þannig að þú fáir verðið og annarkvort gerir það þannig að þú heldur þínu forsendum reksturinn eins og nefnir og fær þá þessa implied ástöðunarkröfu sem að er oft annarkvort mjög há sem þýðir að þetta er góða fjárfestingarkostur eða hún getur bara ákveðt öfugt bara allt og lág með við áhættuna sem er í einhverju fyrirtæki svo getur þú gert að líka haldi ástöðunarkröfunu og bara sagt bara markaðan er alveg, hann vill bara þessa ástöðunarkröfu en hvað er hann þá spá fyrir í sjóðstreyminu eða framlegið eða eitthvað svoleiðis þá getur þú sagt í þínu dæmi að þetta er annarkvort þetta ástöðunarkrafan sem há eða bara markaðan að spá því að afkoman er bara að fara í einhverja leið sem er þá vantilega bara niður við og þetta er mjög góð leikum held ég alltaf fyrir fjárfesta og svona hjálpar að skilja kannski hvað markaðan er alveg í að svona hvað hann er að hugsa með félögin og við erum að segja hvað er verið að verðleggja inn og þetta líka bara testar kannski líka þínu hugsun þegar þú ert að verðmæta fyrirtæki ég er með eitthvað að spá þetta fari þessa leið og þetta afkoman hækkar hvað þarf þetta að vera
mikið svart í reksturinn þannig að ég samt sem áður góður að verðmæti ennþá herra. Já. Ef þú ert með hátt verðmæti á okkur fyrirtæki, hvað má reksturinn vera versna? Þegar oft eru fyrirtæki að lendi í einhverjum kúf þar sem að reksturinn að fara að lækka eða lendi í einhver svona margin þrengingar og minni sjóstreymi og markaðin kannski bara hreinlega að ofmeta það. Já, algjörlega. Þá getur líka sé bara, þetta fer niður en þetta fer aldrei svona mikið niður. Þannig að þetta bara mjög góð leikfimi að taka svona æfingar á fyrirtækinni verðmætum. Já. En svo eins og þú veist, þá niðurstaðan eitt og eins og ég var að nefna hérna í byrjun. Greiningar ekki endilega nákvæmlega verðmast niðurstaðan, það bara einmitt svona æfingar. Algjörlega. Æfingar með hvað fólkin ástunarkrafa, hvað fólkið í sjóstyrminu, hvaða tækifæri eru einmitt eins og með haga í medíana. Og líka bara setja tölur á það, hvað það getur þýtt. Algjörlega. Á þess að endilega alltaf vera með eitthvað ráðleggingar á hvort þú ætti að kaupa hlutabréf ekki. Eins og þegar við erum að tala við fagfjárfesta og annað, þetta ekkit endilega bara alltaf að segja hvað okkur finnst að verða ætti að vera. Þetta ekki þannig, þetta bara okkar útskýring á hvað að gera í reksturinnum og hvað hægt að gera og annað slíkt. Hvernig þú sér þegar þið sjáu þetta mögulega þróast og svo framvegis og svo eru þetta fjárfestana að taka ákvörðun. Já, algjörlega, bara 100%. Og það einmitt góða við fjárfestingar og náttúrulega greiningar og annað, það svo mikið af, hvað maður kalla á íslensku, svona moving parts. Já. Það aldrei ein rétt niðurstaða sjaldnast í þessu. Nákvæmlega, eins og þetta oft sagt að þetta sé að minnst kosti jafn mikil list og vísindi, ekki meira sko. Þetta ekki, þú veist, það auðvitað, þú veist, það mjög einfalt að stilla upp verðmæti en þú veist, inn í þetta snýst þetta náttúrulega allt bara forsendunar svo að gefa það. Algjörlega, og forsendunar sem þú gefur aftast eitthvað spá eitthvað sem gerist í framtíðinni sem gerir það allt svo ótrúlega áhugavert. Já, nákvæmlega. En ef ég stilli þér upp í vegg og segi sko miða við þessar forsendur sem ég að gefa meira, þá ég komast að því að fólkin ástæðan á eiginfjóri er 20% pluss. Hvað myndir þú segja ástæðan fyrir því, þú veist, ef við gefum okkur að þetta sé svona bara eðlilegar forsendur, hvað myndir þú segja ástæðan sé fyrir þessi mun, þú veist, það meira að markaðurinn að gera, þú veist, bara hann að gera of á ástæðankröfu, eða það heldur að sé meira að hann sé bara svartsýnni varandi framtíðina heldur en ég eða? Ég myndi bara, líklegasta svarið eins og svo ofta áður örugglega eitthvað blanda bæði, sko. Já. Og kannski var ekki alveg, auðvitað fjárfestar margir og misefnir og en svona með alltali held ég að sé eitthvað svona blanda og stundum þetta líka bara eins og kannski, veit ég hvað þú fyrir mig yfir og eftir en þú veist það sem að ræður náttúrulega verða á hlutabréfum oft bara eitthvað sem algjörlega ótengt félagunum sjálfum, það bara flæði og bara áhugi, risk off bara búið að ákveða, mér líður ekki vel að eiga hlutabréf og eitthvað svona struktúrsvandamál jafnvel á markaðnum, lítil velta sem þýðir ofta þá bara eru fyrirtæki oft bara lengi annarkvæmt ódýr eða of dýr svo náttúrulega bara endanum auðvitað lagast og þá kannski bara gera það svolítið hratt sem auðvitað þýðir að þetta þolumæðisleikur auðvitað með þetta. Já. Þannig að ég myndi halda í tilfelli þessara fyrirtækja og eins og haga út að nefna til dæmis að ég held að það sé bara samblanda af öllu þessu. Já. Það mér finnst tilneying þess að gera of háa ástunarkröfu á félögin að fjárfestar gera það og svo móti kemur eru kannski eitthvað svartsýni gagnvart mögulega þróun á svona makrostærðum. Þú veist, eru ferðamenn að fara að fækka kaupmáttur að minnka fyrir minni búðir, eru við að fara að kaupa núna sérstaklega þessi háu verði á olíu, eru við að fara að hraða þessi orkuskipti í bílum sem þýðir þá að þessi olíufélur N1 eða olísæð, hvað sem þau heita að það verður svona kannski eitthvað brekka. Já. Og það þá svona eitthvað svona pendult sem í öllu þessu sem að sveigja þetta kannski aðeins svo mikið niður og auðvitað eins og við erum að ræða núna auðvitað Íransstríðið og hækkun olíuverðið ekkert að endilega hjálpa og svona ytri þætti sem að leiðu oft til þess að peningur sé tekin aðeins af borðinu í hlutabréfum. Já. Sem getur það bara valdið tímabundið að fyrirtæki séu ódýr. Já.
hvað sem þú heita. Já, og kannski kemur inn á þess að þú myndist á í byrjun sko, með að lokum þá snýst þetta reksturinn, ekki sko ekki þróun á markaði til lengri tíma ætti þetta sko verðmæti fyrirtækisins eða verðmat á markaði eða endurspegla hvað að gerast í rekstrinum þó svona til skemmri tíma getur þetta verið töluvert munur þar á. Já, sá munur getur varið bara frekar lengi og það getur meira sem verið þannig að aðalar vil vita að eitthvað fyrirtæki sé verulega undirverðlagt en eru samt ekki að kaupa þeir halda að það mun ekki breytast og það ofta náttúrulega vantar oft stundum fyrirtækjum að kemur einhver hvati eða sem að ennsku kallast katalisti það kemur einhver viðburður sem að þá breytir skoðunum á markaðnum og eins og staðan í dag þetta er náttúrulega til dæmis bara vaxtahækkun óvænt hort lengra fyrir tíman að þetta er búið svona snúa svolítið hratt að við vorum að vonast að þetta fari í árið 26 með vaxtalækkanir en núna er svona aðeins búið að breytast þannig að það er svona meira svona headwinds á þessi félög sem alltaf hafa þá bara þessi áhrif en það er alveg hárrétt hjá þér það sem ástæðan fyrir ég hef haldið svona lengi í þessu þetta er bara þetta snýst bara að fyrirtækin sé að gera vel bæði fyrir starfsfólkið og náttúrulega viðskiptavinni og hluthafa þetta helst allt í hendur og þá mun bara verðið á endanum verða svona nær því að vera réttari þannig að það gerir þetta bara skemmtilegt. Já, en talandi um aðeins búin að koma inn að þetta bara ástunarkröfu og vexti og svo framvegis mér finnst þetta svona áhugavert eins og sérstaklega eins og staðan er núna og búin að vera svolítið tíma og þegar við erum með niðurhallandi vaxtaferil að mér finnst fjárfestar sumir hverjir oft vera tilhneigingt til þess að horfa á sko skammtímavexti og horfa á innlánavexti og svo framvegis og þó að sko mögulega höfðu þessar aðalega rétt fyrir sér að því að vextin alltaf kannski hafa verið hærri lengur en við gerna ráð fyrir kannski 2-3 árum en ef við erum að horfa á skammtímavexti það allavega er það mín skoðun að það kannski það er ekki alveg, það er kannski ekki rétti mælikvarðin á einhvern fórnarkostnað við hlutabréfafjárfestingu sem að ætti í eðli sínu að vera langtímafjárfesting. Já, og bara er í eðli sínu langtímafjárfesting og það er alveg hárrétt hér og bara það til þess fórnarkostnaður er ekki í stýrivöxtum Seðlabanks. Í rauninni það er ekki benchmarki við hlutabréf. Það er náttúrulega hvað er rauninni svona ríkisskuldabréf kosta á einhverju durationi sem er líkt fyrirtækinu og það er oft 10 ára kröfuna. Hún er ekkit endilega beintengt hvað nákvæmlega að vaxta hækkun upp á 25 punkta þýðir að það verður allt í einu 25 punkta hækkun á verðmætinu eða inn í verðmætinu. Nei, nákvæmlega. Því að markaðin þá tekur það bara ákvörðum að ekki hækka jafn mikið eða fara ykkur aðra áttir. Eins og þú segir, það er ekki eðlilegt að við séum með niðurhallandi kurvu, en það er bara þá er náttúrulega bara spurningi hvort að fremri endurinn að fara að lækka og hinn að hækka þess að hann rétti þessu sig eða öfugt. En þetta er alveg hárrétt hjá það er tilhneigingt þess að ofmeta þætti í þessu tátt vaxta, sérstaklega ykkur svona 25-50 punktar, auðvitað hefur það áhrif á verðmötin, en þetta getur líka það eins og við hefum náttúrulega verið í hárri verðbólgu og háum vöxtum og auðvitað er rekstur margra fyrirtæki að nokkuð ég myndi ekki segja verðtryggður, en bara eins og fasteignafélög og auðvitað retailfyrirtæki, þau tekjurnar hafa verið að hækka með verðbólgu auðvitað líka. Og og sama kannski eitthvað með bankana en auðvitað þó þetta sé ekki gott fyrir þau, en til skamstíma er þau svona kannski eitthvað verð það eru kannski varin fyrir þessu einhverju leyti. Þó að þetta og sérstaklega, bara í tilfelli allra, það er engin það er ekki þessu fyrirtæki vilja að verðbólgan hækki eða sé há, og þessi vextir séu ekki hag af því. Nei, alls ekki. En þá, að maður séu allavega varin fyrir því, svona einhverju leyti, sérstaklega kannski til skemmri tíma, en ef við erum að fara að vera í viðvarandi hárri verðbólgu, þá er það ekki gott bara fyrir kannski kerfið í heild sinni. Nei, algjörlega, og það er alveg rétt að hefur borgað sig kannski að vera með peningin í einhverjum innlánum með einhver áhættu, en
mótið kemur og við kannski getum farið inn á það sem við ætlum að gera hlutabréf eðlisins náttúrulega lengri tíma og þú veist, ef við skoða bara markaðinn á Íslandi hvernig honum er gengið og það svona oft tilhneigingt þess að tala hann að hlutabréfamarkaðurinn hafi bara ekkert verið að gera neitt góða hluti hérna á Íslandi. Já. Ef við horfum á bara, eins og ég skoða bara síðustu 10 árin, tók frá 2015 mitt ár, aðalega því þá voru bara nýskráningar, þannig að við vorum með fleiri félög. Þá held ég að ávöxtunin hafi bara verið í kringum 8% ári, við tökum til dagsins í dag eða einhvern veginn í mars. En það sem ég gerði að ég tók í rauninni bara innlendu félögin. Tekur bara vísitölur sem bara byggt, þú ert ekkert að vera skoðun, þú bara kaupir bara í fyrirtæki sem gerir upp í krónum á markaðinum og bara markaðsvegur það. Já, eða þú ert að horfa á þá aðalega fyrirtækin sem eru með tekjur og kostnaði í krónum. Já, í rauninni bara íslensk, í rauninni tek út þá sjávarútvegsfyrirtæki og þessi vaxtafélög og flugfélög og flugfélög, eitthvað svona, sem nákvæmlega, sem ekki flókið, þetta bara þeir sem gerir upp í erlendri mynt og með erlendri starfsemi. Tek það bara út, bara bý til rauninni OMX í vísitöluna bara kringum íslensku félögin. Og síðustu 10 ár nákvæmlega hefur verið eitthvað cirka rétt tæplega 12% ávöxtun á ári á þessu tímabili. Til samanburðar hefur S&P 500 verið með 12% ávöxtun sama tíma. Reyndar held í 14% leiðir með fyrir arði og annað slíkt. Svo horfur á vísitölur í Evrópu út með Stock 600 eða Fuji eða eitthvað slíkt. Þetta er bara svona 4-8% á ári sem að þessi vísitölur hefur skilað. Þá þetta móti kemur spyrir ykkur, hann sjá til, þú ert náttúrulega með hærri vexti hérna á Íslandi, þú átt að gera ráð fyrir hærri ávöxtunarkröfu. Búast við að ávöxtunin sé meiri að því við erum háa vexti, sem er alveg rétt, en á þessu 10 ára tímabili hafa alltaf bara skuldabréf skila 5%. Og innlánsvextir á þessum tíma að meðaltali 4%. Þú náttúrulega að taka, þú getur ekki horft á bara síðustu 3 árin eða það var lágasta tímabil sem fórum inn í COVID og þá náttúrulega kom ávöxtun líka hlutabréfum. Það tekur algjörlega skoðunarlaust bara bara íslensk hlutabréf, þá hefur það outperformað allt annað og bara staðið sér bara furðulega vel, sko. Já, þetta einmitt, Jón Finnbogason, framkvæmdastjóri Stefnis, skrifaði svona bréf til fjárfesta og annarra sem hann bara birti opinberlega daginn, þar sem hann var svona ræða þessa sömupunkta og þeir... Já, hann stal sörglega frá mér. Já, nei. En hann greinlega, þetta voru mjög svipaða pælingar, þú búið skipta upp í erlend versus innlend, skoða með 10 ára tím, þeir eru ekki verið að skoða nákvæmlega saman tímabil og þá voru þeir með, ég man ekki hvort það var 13-14% ávöxtun ára eða eitthvað. Já, þetta snýst bara að byrja og svo í talningi með þú tekur bara banka og retailfyrirtæki, þá ertu náttúrulega komin í svona að cherrypicka þetta. En þessi bankar og þessi retailfyrirtæki hafa skilað einhverju 14-15%. Já, ef ekki meira á hverju ári. Bara frábæra fjárfestingar. Þannig að, og þetta að vera svona boring fyrirtæki eitthvað leiti. En eins og ég segi, auðvitað þetta ekki enn og aftur auðvitað, það sem gerist í fortíð ekki áherslun á framtíð. En þetta svona, það verður svona, mér finnst stundum í tísku að sparka hans í íslenska hlutabréfamarkaðinn og hann hefur bara í eðlisínu staðið sér bara mjög vel í ljósi. Auðvitað hafa einstaka félög svona dregið niður einhverja vísitölu, en það bara eins og annars þar. Og ég meina, mér bara ágætt að þú veist að í fyrra var bæði úrvalsvísitalan OMX 15 og OMX All Shares sem eru þá öll félögin á það lista voru niður en samt þú veist einhvers síðu voru fleiri félög sem voru með jákvæða ávöxtun heldur en neikvæða ávöxtun í báðum vísitölunum. Akkurat. Þú veist en þar var þetta bara örfá félög sem að lækkuðu mjög mikið sem voru að draga vísitöluna niður. Já, við eigum við akkurat öfugt vandamál eins og í Bandaríkjunum. Það er þetta með mjög stór fyrirtæki og fá sem hafa rifið upp ávöxtununa. Þessi Max 7 og eins og þessi félög sem þekkir. Svo hefur heima hjá okkur hefur þessi stóru fyrirtæki, þetta er alltaf markaðsvikt. Þeim við erum með og það er kannski gallin við að vera með svona lítinn markað að þessi fyrirtæki fá svo mikla vikt. Og það vill svo til að þeim gekk ekki vel ávöxtunulega séð. Þetta hefði að geta verið hinsegin. Eðlilega var bjartsýn að yrði þannig en svo er þetta að fá líka þennan viðsnúning tilbaka í Bandaríkjunum. Þessi fyrirtæki hafa aðeins verið að gefa eftir og aðeins meira núna í gegnum þetta svona AI frensi í síðustu árið að verið meiri leikni að fara í fyrirtæki
svo kvöldu Halo fyrirtæki held ég að heiti, einhver talað það, bara heavy assets, bara fara í innviðana, eitthvað sem AI á ekki geta. Já. AI ekki fara að veiða fiskin okkar, já, þú veist, fræðilega séð, en þú veist, í grunninn, þú veist, þá þar bara skip og mannafla og stál og þú veist, allt þetta, sko. Já. Þannig að það búið að vera áhugaðar hreyfingar þar. Já. Þannig já, ég held að við getum bara verið stolt af þessum hlutabréfamarkaði og við erum náttúrulega fylgst lengi með að því við erum náttúrulega flokku sem þetta ekki emerging market, svona frontier land svona með öðrum löndum sem eru kannski ekki alveg á sama stað. Við höfum reynt að fara upp í þetta emerging market og developed market sem við erum, en bara út af stærðinni þá flokkust við með hlutabréfamarkaði sem eru mjög vanþróaðir, miklu vanþróaðir en okkar. Já. Bæði stærð og svo einhver svona tæknilega atriði svona sem á nú að vera tiltölulega að leysa eins og skortsala og svona hlutir, sko. Fullt af þannig og við erum með hlutabréfamarkað sem mun betri með hvað lítil, þá hlutabréfamarkaðar frábælega, það eru fá fyrirtæki en þetta líka þannig í þessum öðrum löndum, veit ég hvað, Rúmeníu, Kazakstan eða eitthvað sem við erum sett í flokk með. Það eru líka mjög fá fyrirtæki og mörg fyrirtæki sem eru mjög stór. Það bara 3 fyrirtæki kannski sem eru 90% markaðanum og svo eru kannski 50 fyrirtæki sem eru ekki neitt. Já. Við erum bara með mjög dreifðan markað, við erum með alla iðnaði, við erum ekkert ofur útsett fyrir ákveðnum iðnaði, við erum með bankana, fasteignafélög, Við rosalega góður hlutabréfamarkaðir fyrir og svona gott snapshot af hagkerfinu. Já. En eins og þú segir, það svona einhver tæknilega atriði sem við erum ekki ná að klukka í. Þetta sko varandi þannig punkt, við erum kannski svolítið þung í fjármálafyrirtækjum í dag, sérstaklega. Sem reyndar alveg mjög algengt í minni löndum. Já. Það eiginlega oftast þannig að það einhver 2-3 bankar sem eru skráðir og... Já. En ef maður setur sig í spor, sko, einhvers, ef við horfum á þetta frá bæðir einhvers erlendsaðala, sem myndi vilja fjárfesta á Íslandi, að maður hugsar Ísland, og hugsa maður kannski það er orka og ferðaþjónusta og sjávarútvegur. Kannski svona, þú kallar það svona bread and butter. Og við erum í rauninni ekki með neitt ennþá neina ferðaþjónustu nema flugfélag sem kannski svona, kannski ekki alveg nógu góður proxy á ferðaþjónustuna per se, það sveiflast aðeins meira. Nei, sérstaklega, já, einmitt. Enda flytja líka ekki bara ferðamenn, þeir líka bara flytja fólk yfir hafið sem einmitt stoppa ekki til þetta, sko. Við erum ekki með neina orkufyrirtæki. Nei. Og svo eru hömlur á hvað erlendir aðalega mega fjárfesta í sjávarútvegi. Jú. Þannig að það kannski kemur inn á punkt sem að langaði mitt líka ræða við kannski víðra samhengi sem bara hvað getum við gert til þess að laga markaðinn innan gæsalappa eða reyna að betrum bætan, sko. Já, það bara, ég get alveg sagt að það langur listi sem hættir að gera og við erum eiginlega búin að tala þennan lista í kannski bara 10 ára eða bara eiginlega alveg frá því að frá hrunu vorum að reyna að byggja upp þennan markað. Auðvitað margt sem ekkert að laga, við getum farið inn í MSCI en þar bara tæknilega atriði sem við náum ekki að leysa nema að skrá einhver stór fyrirtæki. Það eitthvað svona... Það aðalþröskuldurinn að við þurfum að vera með einhver 2-3 fyrirtæki í einhver ákveðni stærð. Já, þessi 3 fyrirtæki, við þurfum að breyta þessari tölu yfir $3 billjónir, sko. Og við bara náum því ekki, við þurftum að skrá Landsbanki þyrfti að koma eða eitthvað, Landsvirkjun eða eitthvað risafyrirtæki eða svona stór fyrirtæki eða eitthvað. Það er rétt, við erum ekki með þessi orkufyrirtæki. Má nú alveg bara eitthvað sem má alveg ræða. Ég skil alveg báðar svona báðar pólunni því að þetta sé eitthvað sem við viljum eiga, eiríkiseigu eða ekki. Þetta kostur að kalla við allt saman. En ég meina, ég allan þeirra skoðunar að það væri klálega til haps að skráð, þú var ekki nema bara kannski einhvern smá hluta á Landsvirkjun á markað. Já. Þó var ekki nema 10-20%. Sko. Það allar leiðir hægt í þessu og það bara eins og Svíþjóð og fleiri löndum, það alveg hægt að skrá bara B-bréf til dæmis. Já. Það sem að bara þú skráir atkvæðalaust bréf. Það svona saga í Svíþjóð þar að bara fjölskyldufyrirtæki áttu H&M best dæmi, það bara skráð B-bréf. Þannig að fjölskyldunar áttu mjög lítinn hluta í fyrirtækinum en réðu öllum allt atkvæðismagni og það eitthvað svona leiðir hægt myndi ég halda. Og svo líka bara getur gert eins og annað stórfyrirtæki í Landsbankin. Það var kannski ekki verið pólitísk samstæða að selja Landsbankan, en ég meina við hórum til dæmis á Noreg, það bara norska ríkið með heldur alltaf yfir 1/3 af DNB. Það
einleið líka, þú veist, að gera bara svoleiðis, það getur aldrei einhvern veginn mjög góð pæling Já, og það einmitt, og þá kemur alltaf þessi áhyggjur, já, ef þú byrjar að skráta þá rökinu móti þessu, þá svona, já, þá ertu eiginlega búin að skráta, þá þetta bara, þá eigum við eftir að selja meira og meira og við sem erum móti þessu, við viljum bara eiga þetta, það bara þarf alls ekkert að vera þannig, bara enga veginn, það bara, ég held að sé bara nokkuð góður og hefur alltaf verið þéttu pólsku vilja að ríki greinilega eigi, þó ég sé ekki sammála eigi í Landsbankanum, nei. En eins og segir, það má alveg skrá ekki hluta á hann, bara auðljóst, sko. Já, en það þarf þá líka, þú veist, að ef að það niðurstaðan, þú veist, að það þarf þó að taka ákvörðun þú veist, það einhver arðsamskrafa og þú veist, það þarf þá þú veist, þú getur ekki bæði einhvern veginn, þú veist, átkökun og borðaðana, þannig að þú þarf þá einhvern veginn að, þú veist, ríkið þarf þá að gera upp í sig, þú veist, hver ástunarkrafa á EIFI þarna og getur þá ekki verið að ætlast til þess að bankin sé einhver samfélagsbanki og þú þarf þá að horfa á, þú veist, á hvaða kjörum ríkið að fjármagna sig, þú veist, peningunum betur varið í að greiða niður skuldir eða eiga Landsbankan sem hann þá að skila þokkulega arðsemi, sko. Já, algjörlega þannig, sko. Þetta alveg mjög djúp umræð og maður getur verið að koma eitthvað hættisveið þarna en var það ekki, ég held að Óli í birti nú einhverja greinum daginn. Já. Bara almennt arðsemiskrafa sem að ríkið á að gera á öll þessi fyrirtæki. Já. Sem heitir Landsnet, Isavia eða eitthvað. Það sé bara góð eigendastefna því það engin greið gerð því að gera eitthvað banka sem þarf ekkert eða fyrirtæki sem þarf ekkert endilega að búi til peningin, þá verður þetta bara verri eða bara býran til verri vöru, það er mín skoðun, þetta bara þarf að vera rétti hvatar og algjörlega, ég meina persónulega skoðun þú veist, gott dæmi þetta Isavia, þannig að Isavia vilja fara í miklu uppbyggingu á sama tíma vill eigandinn að Isavia sé að borga út arð og vilja fá meiri arð heldur en að fara að borga út. Þannig að þarna bara, þú veist, þetta annað en þú getur ekki bæði átkökun og borða Nei, þessi umræð getur líka verið með Landsbankan, jafnvel verið fyrirtæki, sko. Já. Og þú veist, við eins og með Landsvirkjun og eitthvað, ekki það ég þekki þennan bransa mikið, en þú veist, við passa okkur að lenda ekki í þessari svokallari innviðaskuld sem við reyndar erum þegar komin í, sko. Já. Og ég held að þetta sé einmitt örugglega valdur að þessu eitthvað liti. Já. En já, eins og ég segi, þú veist, varandi markaðin, þú veist, það margt sem má breyta, við erum búin að halda ráðstefnur, það ekki síðasta haust, bara hvað má bæta. Og það alltaf búið að vera sami listin, þú veist, þetta svona litli hluti sem skipta máli. Já. Svo auðvitað bara svona stórir póstar, varandi bara hreyfing á fjármagn á Íslandi, við erum náttúrulega búin við frábært lífeyriskerfi. Við byggjum upp lífeyriskerfi sem bara rauninni, bara maður bara, ef ekki bara orða það bara frábært kerfi. Já. En öll frábært kerfi auðvitað alltaf með einhverja galla og sérstaklega svona litlu landi að bara allur sparnar að fara mjög fá aðala. Og þetta ekki verið að segja hvernig lífeyrissjóður að vinna en bara kerfi sem vinna í má alveg aðla einhvern veginn að það sé fleiri raddir á markanum. Ég held að það sé svona kannski stærsta vandamálið. Já. Eitthvað leyti. Hreyfing á fjármagni og það auðvitað og þetta bara evrópsk vandamál í rauninni varandi til að með sparnað og við höfum rætt þetta einmitt með innlánun og heimilin náttúrulega bara mikil og kannski á þessum tímapunkti eru þau há út af kannski vöxtum en þeir hafa alltaf bara verið há og þetta var nefnt í Draghi-skýrslunni sem kom út hérna fyrir ykkur síðan og oft talað þetta Heiðar hafi ekki rætt hana líka kom til þín eða eitthvað, þetta hún kemur oft upp vanda í Evrópu með sparnað að þessi allt og mikill peningur sem bara inn á innlánreikningum og það ekki verið að hreyfa hann. Þar var einmitt fyrsta lausnin til að leysa þetta vandamál í Evrópu var að búa til einmitt einhvers konar lífeyriskerfi það er svona sparnað sem fer inn í svona sub sem að taka lengri duration og svona meiri áhættu inn á kurvuna og það er náttúrulega kerfi sem við höfum en svo hafa önnur lönd eins og Svíþjóð tekið þetta ennþá lengri eða Svíþjóð bara nýmörg Evrópulönd með þessa svona svokölluðu svona savings account eða svona fjárfestingareikninga. Þetta oft komið til talsynnar heima og ég held að sé einfaldast bara að horfa til Svíþjóð hvað þetta varðar. Þeir eru með þessa ISK-reikninga, skemmtilegt heita bara ESK-reikningar og þetta líka í Bretlandi mikið notað, Kanada og Pólandi, það bara fullt af löndin sem eru með þetta, það sem heimilum eða einstaklingum leyft
að hafa aðeins meira stjórn á sínum sparnaði. Auðvitað eru við líka með séreignar sem svona pínu ígildið þess. Já, þú veist, þú getur valið einhverja leiðir og eitthvað svona. Algjörlega. En þú veist, í fullkomnum heimi, þú veist, með fullri virðingu fyrir lífeyrissjóðnum, þá væri maður til í að geta bara ráðstafað þessu, þú veist, algjörlega sjálfur, þú veist, valið bara sjóði eða þessuna bara einstaka eignir, sko. Já, þú veist, já, eða bara hafa því innlánu með líður betur með það, sko. Já, þú getur þá líka bara valið það, sko. Já, algjörlega. Og það, þú veist, og það er þetta bara það að byggja upp þessar vona á frábært lífeyriskerfi, séreignarstefnuna sem bara, séreigna viðbótarsparnaðurinn. Og svo kannski eitthvað svona fjárfestingarreikningar sem eru skattfrjálsir upp að einhverju marki. Þú veist, í Svíþjóð máttu setja inn í þessa reikninga eitthvað vist á ári og það er engin fjármagnstekjuskattur. Þannig að þú veist, við erum alltaf að dásta hvað Svíðar eru með flottan hlutabréfamarkað og virkan fjármagnsmarkað. Já, en þeir eru líka bara líklega með besta hlutabréfamarkað en í Evrópu, bæði þegar vorum að sko bara virknina og fjölda skráninga og svo framvegis. Já, og það er partur að þeir tóku bara ákvörðun. Bæði náttúrulega er þetta eitthvað skonar fundamental bara hugsun hjá þeim en auðvitað náttúrulega þessi sparnaðarreikningar hjálpuðu 2012 þegar byrjaði. Já. Og þetta þarf ekkert að vera miklar fjárhæðir. Þetta 1.800 milljarðar held ég inn á heimilin. Já, ekki? 1.900. Já, komið örgulega eitthvað herra, já, nákvæmlega. Þú veist, þetta eru 5 milljónur á meðaltal á mann eða 12 milljónur á heimili. Þú tekur 140.000 heimili. Já. Þetta er svona mikil peningur sem situr, sem að þó að það sé ekki bara brota því að fólk svona geti aðeins fara út á svona ástun á kurvuna. Algjörlega. Og fengi þá í rauninni skattafslátt því í Svíþjóð getur sett inn á þessu reikninga og þetta fer bara inn í skattframtalið og þetta ekkert að skrá, kaup og sölu eins og við rætt bara ekkert vesen. Þetta er bara ég man ekki, þetta er eitthvað ákveðin prósenta að fer eftir vaxtastígi eitthvað svo, þetta er rauninni bara, þú veist, kannski segjum 1% eða þú veist, yfirleitt lægra en 1% held ég. Jú, af höfuðstólnum á ári. Þú borgar rauninni fjármagnstekjuskatt af einhverju ríkiskröfu. Þannig að þeir segja, það er bara sagt að þetta sé bara einhverju ríkisvextir, 10 ára vextir eitthvað pluss prósent af höfuðstólnum inn á reikningnum og þá eru vextir í Svíþjóð 4% og þú borgar 30% fjármagnstekjuskatt af þeirri tölu. Og það ígildi hefur verið svona cirka 0,8 til 1%. Þannig að þetta er bara fastur. Þannig að ef þú ert bara ef þú tekur peningin og leggur hann inn bara á innlán eða ríkisskuldabréf, þá ertu rauninni ekkert að fá neitt skattafslátt. Nei, þá getur þá er alveg skott að setja bara peningin inn á þennan reikning ekki í gegnum þetta fyrirkomulag. Já, 100%. Þannig að, og þetta er allt bara, og Svíar náttúrulega eru svo tæknivæddir að þetta er allt bara í einhverju heimasíðu og þú veist, ég og þú getum nota AI líka við að búa til eitthvað svona struktúr með forritinu á eitthvað svona. Og kannski það sem mér líka fyrir utan einhverja skattalega hvata og svoleiðis, stærsti kostunum við þetta er að segja, sko, þú ert bara með eitthvað höfuðstól og þú getur, þú veist, fyrir þá sem vilja það, þá getur þú verið að kaupa og selja á fullu og þú veist, þú þarft ekki að halda utanum kostnaðarverð á bréfum eða þú veist, hvað fyrir inn og út og þú veist, þú borgar bara eitthvað af, það bara tekið stikkpróf 4 ári, hvað áttu mikið og svo borgar þú bara eitthvað angri meðalstöðu. Það skiptir engum máli hvað þú kaupir eða selur, það þarft ekki að setja inn í skattframtal og eitthvað svona. Engin fjármagnstekjur. Og kannski ókosturinn er, þú veist, að á árið það sem þú ert að tapa, þú veist, þá ertu samt að borga skatt, að þú ert alltaf bara að borga af höfuðstólnum. Já, þú ert alltaf að borga 30% af einhverjum, það er alveg rétt, en til lengri tíma er þetta gríðarlegt skattalegt hagræði. Mér líður sem þess að ríki myndi hugsa bara, það verður við af skatttekjum með eitthvað. Valnýttur tekjustofn. Já, það er bara, það er svo stjórnmálamenn og aðrir verður bara svona áttis á því að hreyfing á fjármagni og þetta er lýst í þessu tragískíslu, þú veist, hvað í rauninni, þú veist, þetta hefur áhrif á bara hagvöxt, hvernig sparnaðurinn nýttur. Og við bara, meira þess að í svona eitthvað svona kerfi heima, þú veist, þetta eru lífeyrissjóðarnir búin að... Ég mynda þér, þú veist, ég ætla ekki að fara oftjúft í þetta, en þegar þú ert með svona mikinn pening inn á innlánum, þú veist, að þetta bara fara að hafa áhrif, sko, þú veist, stýrivexti Seðlabankans, þannig að hafa bara bein áhrif, þú veist, gegnum innlánin, þú veist, á bara eitthvað, þú veist, peningmagnu umferð og eitthvað svona hluti, sko. Algjörlega, nákvæmlega. Þannig að þú ert rauninu farin að, þú veist, mögulega farin að vinna gegn, sko, þú veist, tilgangi peningastefnunar. Já, algjörlega. Með þessu, sko. Já, það er bara algjörlega þannig. Og það er líka bara vandamáli við eins og nefnum við lífeyrissjóðina, og ég nefndi í byrjun, það bara að fá bara meiri skoðanaskipti, bara ég og þú sem tala hérna og þetta hlusta á þetta, það vantar bara, það má bara tala hlutina og hlutabréf og
Svíar eru bara mjög duglegir og önnur lönd og sérstaklega þetta Bandaríkin mjög duglegir í þessu og okkur vantar og þetta hjálpa líka bara þetta afleitt áhrif á atvinnulífið að sækja sér fjármagn, það ekki alltaf og eins og ég nefndi þessu langu listi á hvað má breyta eins og með fjárfestingaheimildir lífeyrissjóða og það bara það eins og Benedikt Gísla var nú að skrifa í dag varandi þessa raunávöxtunarkröfu sem veldur því að lífeyrissjóðar leit alltaf mikið í verðtryggðar eignir. Það hefur áhrif á bara hvernig fyrirtæki geta fjármagnað sig, verður dýrara. Og heimili. Og heimili, auðvitað, og bara að séu bara, og við Íslendingar erum bara eins og í nefndinni aftur Danmörku og Norrlöndum bara, við erum frjó í hugsunum og viljum finna upp á hluti. Þá þarf líka að vera fjármagn til að styðja það og það ekki eðlilegt að sé alltaf bara lífeyrissjóðir sem koma því að vinsa úr hvað góða hugmyndir og hvað ekki og við erum alltaf með fullt af fyrirtækjum innan heima sem hafa kannski ekki fengið mikla athygli og eitthvað svona það sem einstaklingar geta sett pening í og ráðstafað, tekið þátt í og ekki hugsa skattframtali eða að fái smá fjármagnstekjus afslátti á skatti og alltaf gera þessa reikninga á alla vegu, þurfum ekki að geta nákvæmlega eins og í Svíþjóð það eru leiðir í Frakklandi og Bretlandi sem kemur líkar með eitthvað svona meiri kröfur hámarks, myndi halda að mesta púlsbæki væri að bara að ríka fólki myndi setja allar sinni pening þarna í og ekki borga neitt fjármagnstekjuskatt, setur bara eitthvað hámark, þetta snýst bara um að fá þess vegna bara velta þarna einhverjum 100.000 og en ég meina þú talandi þennan punkt, ég var bara meðal heimilið, það er bara einhver, ef til dæmis bara fjárfest í þessu innlenda hlutabréfasafni sem þú talar um aðan, ávöxtun af því búin að vera meiri heldur en til dæmis bara fasteign sem allir telja að vera svona hinn heilaga kalleik einhvern veginn á Íslandi. Algjörlega, það er bara hárrétt þér og ekki má gleyma því heldur bara sem gleymist í starffræðin í þessu, bara svokallar vaxtavextir, þetta sem á bara að kenna í fjármálalæsi að ef ég ávöxt eitthvað á 7% í, hvað innlánavextir í dag, 7%. Ég segi bara í 10 ár þá tvöfalda ég þarf 7,1% á ári, þá tvöfalda ég fjárhæðina á 10 árum. Ef ég næ 12% ávöxtun sem ég var að lýsa áðan sem að akkurat bara íslensk fyrirtæki hafa gert, þá 10 árum þá þrefalda ég peningin. Bara munur á 7 og 12% svona compounding effektið veldur því að 10 ára ef ég getur 100.000 þá í 200.000 á innlánunum heldur að ég 300.000 og það er bara miklu betri ávöxtun bara að ná aðeins fleiri prósentur þannig að bara það átt að sagði bara hvað smá meiri prósentur í ákveðin tíma compoundar mikið í miklu meiri ávöxtun eða hvað upphæðin compoundast miklu meira stórmunur á tvöfalda upphæðin eða þrefaldana en svona aftur aðeins vorandi lífeyrissjóðana og kerfið, ég hef alveg samúð með lífeyrissjóðanum einhverju leiti þegar þeir eru oft einhvern veginn svona auðvelt skotmark tala um að þeir sé ekki að styðja nógu mikið markaðinn og sé ekki nógu virkir og eitthvað svona sem að þú getur alveg verið þeirra skoðunar en þeir get ekki bæði átt að vera langtíma fjárfestar og reyna að hámarka arðsemi og að vera einhvern veginn virkustu aðalinnar á markaðinum þannig að þess vegna held ég að þú getur ekki gert bæði í einu þess vegna held ég að það væri góð leið ef að fólk gæti fengið að ráðstafa til dæmis séreignarsparnaði sjálft þannig að þeir sem vilja það gæti þá sett peningin í hlutabréfasjóði eða jafnvel keypt stökkbréf sem eru þá kannski svona virkari á markaði og styðja betur við einhverja verðmyndun. Algjörlega og má ekki gleyma því við erum auðvitað ekki eins og með þessa fjárfestingarreikninga hérna í Svíþjóð og fleiri stöðum að það er engin skylda að vera með að fjárfesta innanlands. Nei. Þú átt eins og ég held í tilfelli Svíþjóð þá átt að vera bara innan ESB. Þannig að það er ekkert endilega þannig að þetta sé verið að pína það fólki að kaupa íslensk hlutabréf. Þetta er bara gott fyrir þá markaðan að það er að þá kaupa önnur erlend fyrir og bara betri samanburður og meira ægi þá á hvað fyrirtækin hér að gera. En þetta er bara hárrétt með lífeyrissjóðina. Það er eins og við erum búin að gera mjög gott kerfi og þetta náttúrulega bara hefur svona kerfi sem hefur hjálpað okkur Íslendinga að ná það sem við erum í dag en það er svona núansir í þessu og séreignin sérstaklega sem er kerfi sem við til dæmis nýlegt þannig séð að ég held að séreignarsparnaður sé hvað ekki 1.500 milljarðar 1.400, ekkert ósvipað á öll innlánin, aðeins minna reyndar en uppað sem fer stækkandi að þetta er peningur sem held ég mikið inn í lífeyrissjóðunum og ég held að það sé mjög lítið sem fer í hlutabréfasjóði og svona verðbréfasjóðir sem eru oft
þessi sjóði sem eiga að skapa kannski eitthvað svona meiri skoðanaskipti og velta á markaðinum að ég held að þessi stærstu í Íslandi eru cirka, veit ekki, 70-80 milljarðar og erum alltaf séreignarsparnaðar allur er í kringum 1400, 1400 milljarðar. Helmingurinn þetta bara í hlutabréfum. En það þarf bara að koma einhverjum pening þar sem eru fleiri skoðanaskipti og má ekki gleyma því líka aukin velta og fleiri svona samkeppni að stýra pening líka ítinu verðina því oft heyrst það með lífeyrissjóðina þeir horfa á já, ef við setjum þetta í einhverja íslenska sjóði þá þeir, þeir eru svo dýrir erlendis eru að rukka eitthvað 20-30 punkta hér heima er þetta 1,5%. Það hefur verið þróunin allavega síðustu 15-20 árin eitthvað svoleiðis, að það hefur verið að taka peninga úr lífeyrissjóðirnir hafa verið að taka peninga úr stýringu og tilsýn og það þýðir bara að það er að fækka skoðunum og við þurfum bara að fjölga sjóðum og lífeyrissjóðir náttúrulega gætu verið svona í þessu en náttúrulega geta beitt sér meira í séreigninni þá lendur myndi það hjálpa en það bara sést hvað þessi verðbréfasjóðir eru litlir í samanburði, ég held að sé 1-2% af eignum lífeyrissjóðina sem er í einhvern svona verðbréfasjóðum hérna á Íslandi og það er allt eiginlega á einhverja 2-3 ala annars er þetta bara allt inn hjá þessu lífeyrissjóðunum og það er ekkert gott að séu 6-7 alar sem eru með skoðun á 80% af markaðnum. Nei, einmitt. Þannig að þetta er allavega en eins og segi, það er stundum í tísku að sparka lífeyrissjóðina en það er ekki verið að sparki þá það er bara, það er hægt að búa til kannski kerfið sem og ég veit ekki betur en að lífeyrissjóðin eru vel opnið fyrir því að einhvern veginn að stýra meira þessari séreign en það er hún séreign, það er bara aðrar kröfur þetta er þín séreign, lífeyrissparnaðar í eðlisínu allt annars, þetta er samtryggingakerfið sem við erum með og það er bara þarf að horfa á það þá fjárfestingu auðvitað allt öðruvísi, eins og þú nefndir á þetta er langtíma hugsun þannig að bara auðvitað niðurstaðan er bara að það er frábært tækifæri og það mér líður þannig líka þá komið mitt fyrirtæki að því lífeyrissjóðirnir er alltaf djúpir í þessum svona hvað að segja eldri fyrirtækjum, bara Hagar, banka þeir eru svona meira í svona low risk eða minni áhættu fyrirtækjum svo ertu með verða kannski ekki lítið þáttekendur í þessum fyrirtæki sem er að koma upp nú erum við að horfa á fyrirtæki eins og þessi ellendu, þessi Oculus til dæmis sem að taka það með Arteka hefur náttúrulega sótt pening fyrir þá og sem er allt ofinbert en þetta er svona fyrirtæki sem að er að gera frábæra hluti og svona mjög skemmtilegt hvað þeir eru á markaðanum en mér finnst svona ekta fyrirtæki sem fær ekki mikið attraction. Nei, það er klárlega, það hefur verið minni umfjöllun það heldur til dæmis önnur vaxtafélög. Já, algjörlega og það má ekki gleyma því að það sakar ekkit að félög fá þessu umfjöllun. Ég er búin að segja þetta nokkrum sinnum, bara tala hlutabréf á markað, þetta er bara eins og í Bandaríkjunum og líka bara hérna á Norðurlöndunum. Það sé áhugi hjá mörgum á þessum fyrirtækjum, hvað eru að gera, meira skoðanaskipti og ég er ekki að tala um hlutabréfverðið á Oculus eða Amarok eða þessi Alvo eða þessi svona minni fyrirtæki sem eru kannski meira svona vaxtafyrirtæki. Þeir eru rekstu fyrir bara einhverja leið og hlutabréfverðið fylgir með en það er svona, það verður óskandi að það væri svona meira umræða þessi félög og hvað þau eru að gera. Já, og þetta líka kannski tengist öðrum punkti sem að ég var meðvarandi hvað við getum gert til að bæta markaðinn og það er einmitt bara svona þessi aukin umræða sem er meðal annars hvatinn af því að ég ákvað að fara bæði út í bara greiningarnar almennt og síðan þetta hlaðvarp og fleira ég fann bara að það var eftirspurn eftir hvort það er umræða einhverju umfjöllun fyrirtæki og maður sé það bara tölum með mér að almenningur hefur mjög mikið áhuga við erum algjörlega að almeta áhuga almennings en hann bara hefur hingað til bara ekki haft aðgang að neinu efni nema eitthvað sem hann hefur þurft að greiða fyrir en ekkert skilur sem er opinbert til dæmis og engin umræða neitt sem að heiti getur það er bara hárrétt og þetta er náttúrulega regluverki hefur náttúrulega svona ekki beint hjálpa til svona síðustu árin en sem er auðvitað eðlilegt en það fór úr því fyrir áhuga sama fyrir hrun þá máttu það var allavega töluvert minni skorður og þá var mjög mikið af greiningarefni sem var bara opinbert yfir í það að til þess að vernda neytendur og þá í rauninni máttu bankarnir ekki gefa neitt út það var bara ekkert
Ég sé bara ekki hvernig það átt að vernda neytendur eitthvað. Nei, og það partur af þessu og það, umræðan og ég rauninni held ég að Evrópa að fatta þetta eins og með þessi MiFID-löggjöf og það verið að bakka með ýmislegt sem var sett hvort sem það greiningar eða annað efni eða svona, þannig að maður fötti að kannski þeir voru að fara að banna greiningar og föttuðu bara hvað umfjöllunum minni fyrirtæki. Þeir áttu bara erfiðara með að sækja sér pening og fá athygli út af einhverjum svona reglum. En flestir eru bara að reyna að gera sitt besta og reyna bara að tala fyrirtæki og ef finnst eitthvað fyrirtæki ódýrt og eitt dýrt, þá er það bara besta sem getur gerst í rauninni, bara holl umræða og við erum náttúrulega auðvitað, svo Íslendingar náttúrulega, það eru fyrirtæki eins og Icelandair og svona, og sem að mörg fá svona meiri traksjónu yfir einhvern tíma og stundum allt og mikið. En það eru önnur fyrirtæki sem að gera frábæra hluti, hvort sem það heitir Amarok eða Oculus eða Hagar eða Nova eða bara hvað sem þetta heitir. Öll á mismunandi stað, mismunandi vexti en alltaf hægt að finna vinkla það sem að verið að gera áhugaverða hluti. Já, ég er allavega að vona að það sé þetta auka þessa umræðu eitthvað og ég meina, þetta svo sem ákveði skrefið því, ég held að hvorki þú né Artiga til dæmis komið einhvers staðar fram að þér í einhverju svona opinberu umræðu. Nei, og bara vonandi að fleiri svona séu til ég að stíga það skref. Já, bara algjörlega. Og ég held að líkirnar að þessu erum þetta að reyna við erum búin að, eins og ég segi, búin að sjá hana lista af hvað má bæta á fjármála, við gerum nú hvítbók eða ekki, fyrir einhverjum árum, það var fullt af frábærum hugmyndum en svo bara í rauninni ekkert gert. Nei. En þannig það ekkert mál að koma með hugmynd, það er erfiðast að framkoma hana. Og ég held að við séum komin á þann stað að það þarf að fara að ýta við ykkur. Já, algjörlega. Kannski bara svona aðeins í lokin. Einhver svona, bara ef við rennum svona yfir, kannski ekki markaðin í heild, en þú veist, einhver svona félög, menn þú ert búin að nefna eins og Oculus og Amarok, þú veist, einhver svona félög á markaðunum sem að þér finnst vera spennandi, þú veist, eitthvað sem að Oculus frábært dæmi, þú veist, mér finnst öll hlutabréfin á íslenska markaðan að hafa eitthvað til brunns að bera í rauninni, sko. Veist, það alveg, mér finnst bara frábær fjárfestingakostur að vera á þessu markaði. Fyrir mér stendur eiginlega Oculus mest út í rauninni, kannski að því við höfum unnum með það og annað slíkt og eins og ég sem við verum ekkert að þetta engin fjárfestingarráðgjöf eða neitt verður það, en bara svo mikilvægt þegar að íslenskt fyrirtæki og þetta sama þegar Keresis og Controlant, þetta svona fyrirtæki sem verða stór og sumt gengur vel á einhverjum tímapunkti, svo stundum mjög vel og það selt og stundum gengur erfiðlega, en þú veist, það alltaf einhver viðsnúningur að það sem að vera að gera þannig Oculus bara, svona freka uník, þeir með 2 lyf og þetta er svona allavega fyrirtæki sem verður að svona allavega að skoða. Já. Og en á móti kemur, þetta fyrirtæki sem ekki með neina tekjur í dag. Nei. Það náttúrulega hefur bara verið að fjármagna sig algjörlega á EIF í rannsóknum á 3 lyfjum og bara íslenski hlutabréfamarkaðurinn hefur stuttan bara mjög vel þegar þeir skráðir bæði Nasdaq heima og þetta bara einhvern tímapunkti fannst markaðurinn kannski að vera skráð svo of snemma en þú veist, í svona biotech heimi það bara 100 fyrirtæki ef ekki meira sem eru skráð hlutabréfamarkaðan sem vera með krónu í tekjur og eru bara að betta á 1 lyf. En þarna næstum við fyrirtæki sem raun að veðja á einhver 3 lyf og í loka fasa á niðurstöðum og niðurstöðum sem hafa sýnt nú þegar góðan árangur. Já. Og fasi 3 hjá sérstaklega einu lyfið bara að fara vonandi að staðfesta eitthvað sem þegar búið að sína virki. Þannig að og ekki niðurstöður úr því að vænta bara núna? Bara núna í sumar. Já. Þannig að það þú veist, og svo náttúrulega Amarok með gullið og leit fágæti málmanna, þetta bara allt mjög áhugavert og því ég oft spurði bara líku í fjölskyldubúðum bara, maður að kaupa í Amarok eða kaupa í þessu eða hinu, þá tek ég aldrei umræðan hlutabréfaverðið, ég fer bara að ræða fyrirtæki sjálft. Hitt svo bara, fólk það bara að leysa það hvort það finnst ódýrt eða dýrt eða eitthvað slíkt, en grunnurinn verður alltaf að koma
á því að skoða fyrirtæki, það að gera áhugaverða hluti, það að gera hluti sem að mér finnst alltaf áhættusamt, þá bara kaupið það ekki. Þó auðvitað til fullt af fjárfestingarstefnu þar sem að fólk ekkert að pæla í fyrirtækinum, momentum investing og day trading og teknikgreiningar og eitthvað sem að þetta engum máli hvað fyrirtækin að gera og bara fjárfestingarstefnu sem virkar örugglega frábærlega, en ég ekki þar. Það svona bara, finnst mér bara gaman mjög gaman að tala fyrirtækin sjálf. Það grunnurinn að þessu öllu. Þannig að já, ég held að sé bara að það langur listi af félögum og hlutabréfamarkaðnum sem að þetta taka deep dive á. Bara eins og bara það að þú veist að gefa út og haga og annað, það fullt spennandi að gerast í þessum fyrirtækjum. Já, og það einmitt svona kannski svolítið mantra í þessu, þú veist að þetta þó að þetta séu leiðinleg fyrirtæki innan gæsalappa með fullri virðingu fyrir þeim, það kallar svona boring business á ensku, að þá þú veist, þá reksturinn, en þú veist að þá reksturinn samt spennandi, þú veist, að þú gefur tíma til að skoða þetta og markaði líka bara gefa þetta aðhald bara umræða, þetta sést bara annars staðar í mörkuðum, bara umræði með fjárfesta, þetta gefur náttúrulega bara aðhald á stjórnendur og hefur með þess að gefa þeim hugmyndir og íti við þeim og þessi stjórnendur sé ekki complacent og vera að hlusta á góða hugmyndir og þetta bara, það margt í bóði þarna. Já, algjörlega. Eitthvað, ég held að við sem svona bara að síga hérna í seinlutan hjá okkur, eitthvað svona sem eitthvað sem myndu vilja koma að í lokin? Nei, raunin ekki, ég held að mér hljómar svolítið þannig að við höfum verið að reyna að tala svolítið upp hlutabréfamarkaðinn, svona að reyna að vera bjartsýnn, mér finnst svona pínu markasalar og bara auðvitað eru náttúrulega þá þetta vísi verið tímar með stríð og annað slíkt og þetta svona eitt leiðilegasta hugtaki sem ég heyri, það fordómalausi tímar, það alltaf fordómalausi tímar. Nákvæmlega, það alltaf þetta eins og maður gerir sem þú gerir Seðlabankanum, það alltaf að tala óvissu fram á við höfum bara svo það bara umræða, hefur heimurinn einhvern tímann verið í minni óvissu, ég held ekki það má taka svona filosófíu á bak við þetta, óvissan alltaf einhver óvissa þú henni verður aldrei eitt og svona í stóru myndinu held ég að heimurinn er ánum betri og minni óvissa, svona almennt en já, við erum bara einmitt, ég ákvað að koma svona rétt til páskana að reyna að vera bjartsýnn og hef trú á því að bara Ísland og fjármálamarkaðir og fyrirtæki séu bara á góðum stað. Við þurfum að gera eitthvað svona breytingar, struktúrbreytingar, eins og ég nefndi mig. Algjörlega. Ég held bara í morgun að Benedikt Gísla, bankastjóri, að tala þetta lífeyriskerfið. Það svona þessi stóri pósta sem að bara áhugavert að taka umræðu og ég held að þetta gera mjög spennandi breytingar sem að held ég séu öllum til hagsbóta. Já, það einmitt bara varandi þennan punkt sem þú komst inn á í byrjun, að mann finnst tilhneigingin oft vera allavega hér á landi, þú veist, að fjárfestar og bara fólk almennt, það svolítið fljótt að fara inn í einhvern svartinsgýr, sko. Þannig að það gott að fá einhvern bjartsýnan hérna. Já, við erum alltaf bjartsýn. Til að vega upp á móti því. Já, það sammála og ég held að þessi engin ástæð til að vera svartinn allavega. Nei, ákveðlega. Ég held að það sé bara góð lokaorð, þannig að ég bara þakka kærlega fyrir komuna. Já, bara lítið mál. Já, takk fyrir mig.